Peygamber Efendimizin yasakladığı 7 isim. Dördüncü ismi duyunca şok geçireceksiniz çünkü günümüzde çok yaygın bir isim. Bu isimlere geçmeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. 1. Sanem. Bu isim put anlamına gelmektedir ve bu yüzden Peygamber Efendimiz yasaklamıştır. 2. Jülide. Jülide ismi Farsça'da dağınık anlamına gelmektedir. 3. Kayra. Eski Türk mitolojisinde tanrı anlamına gelmektedir. 4. Kezban. Kezban ismi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor fakat anlamı yalancı demektir. 5. Samet. Allah'ın 99 isminden biridir ve kimseye muhtaç olmayan anlamına gelir. Bu sadece Allah'a mahsus bir durumdur.